Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia, loto vela māfana e tokotaha kotoa pē pongipongi ni ki heʻetau malanga fakaʻosi taʻu ʻo e 2016. Fea fetuʻu ʻi he ngaluope ʻoku ta toe fetapa ai he pongipongi ni. Pongipongi Tokonaki, ʻaho fakaʻosi e 2016, ʻaho 31 ʻo Tīsema ʻo e 2016. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua. Ko ʻene kelesi taufua, kuo tau feʻungamālie ai ʻi he pongipongi ni. Tō ʻa e afe ʻi he toʻohema, pea tō pea mo e mano he toʻomataʻu, he tala e Saame 91 veesi hono 7. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke hoko ha kovi ʻo ofi ki hotau nofoʻanga. Tau fonongaʻanga ʻo e 2016, tau hiki mai pē mei Sānuali ʻaho ʻuluaki. Ko hono moʻoni naʻe ʻi ai ʻa e moʻunga pea naʻe ʻi ai pea mo e teleʻa. Taumaiā naʻe haohaoa e fonongaʻanga ʻo e taʻu. Moʻoni pē ʻa e lea ʻoku taka he fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki. Naʻe ʻi ai ʻa e mama, naʻe ʻi ai mo e hopohopokia. Fakafetaʻi, kuo tau lūsia kotoa ki taulanga, pea mo ʻetau malanga fakaʻosi ʻo e 2016. Malanga fakaʻosi taʻu ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē, fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki, ke meʻa mai he ngaluope ʻoku ta toe kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ko ia, malanga fakaʻosi taʻu ʻo e taʻu ko eni. ʻOfa ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina kotoa kimoutolu. ʻOfa ʻoku ʻalomālie pē ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na. ʻOku ou toʻo fiefia e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu ʻa e fakamālō mātuʻaki loto hounga moʻoni ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke faʻa toutou afea mai ʻa e kiʻi palepale ko eni ʻo e Kalofiama Media Ministry. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he ngaahi lotu. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he poupou, ʻi he tokoni ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he taʻu ko eni. ʻOku houngaʻia lahi ʻaupito. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu e fāmili, fakafofongaʻi atu pea mo e Kalofiama Media Ministry he ʻaho ni ʻa e fakamālō mātuʻaki houngaʻia. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe maʻu, ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe feʻunga ke fai atu ʻaki ʻa ʻeku fakamālō ki he tokotaha kotoa pē, koeʻuhi ko hoʻo afe mai, koeʻuhi ko hoʻo kau mai ʻi he polokalama ʻa ia ʻoku tau fonongaʻia ʻo e taʻu ko eni, ngaahi Kalofiama ʻo e pongipongi kotoa, pea pehē foki ki he ako Tohi Tapu, mo e Bible training, pea mo e malanga Sāpate ʻoku tau faʻa ʻinasi ai. ʻOku ou houngaʻia lahi ʻaupito. ʻIkai ngata ai, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou faʻa like ʻetau Kalofiama, mou fakahaaʻi hoʻomou saiʻia, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō makehe ki he siʻi niʻihi ʻoku nau faʻa comment fakalotolahi, faʻa ʻomai pea ʻoku hoko ia ko e fakalotolahi, kiʻi foʻi lea ʻe taha, kiʻi foʻi lea ʻe ua, ʻoku hoko maʻu pē ʻa e ngaahi comments fakalotolahi pea mo e fakaʻaiʻai, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau fai ko ia ki he ʻEiki. Fakamālō makehe foki ki he siʻi niʻihi ʻoku nau hanga ʻo share atu ʻetau Kalofiama. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻoatu he Kalofiama, ʻoku houngaʻia ʻaupito hoʻomou hanga ʻo share ki homou ngaahi peesi tāutaha, koeʻuhi ko homou ngaahi fāmili, ngaahi maheni, te nau lava ke nau fanongo ai, pe mamata ai, pea ʻoku mātuʻaki hounga ʻaupito ia ki he motuʻa ni, pea mo e palepale ʻoku tau lolotonga fua fatongia ai. Fakamālō makehe foki ki he kau sponsors, kau niʻihi ʻoku nau fai foaki, koeʻuhi ko ʻetau Kalofiama. Lahi foki e ngaahi meʻa ia ʻoku fai ki ai e vīsone ʻi he Kalofiama Media Ministry, ka ko e taimi ni ʻoku huʻu foki e ngaahi misiona ki Tonga, koeʻuhi he ʻoku hulu foki ia ʻi Tonga ʻi he televīsone fakakalisitiane, taimi 6:45 ʻo e efiafi kotoa pē, efiafi ʻe fitu, mei he Mōnite ki he ʻaho Sāpate. 6:45 ʻi he televīsone fakakalisitiane ko ia ʻi Tonga, ʻoku ʻiloa ko ia ko e TV TBN, pe ko e Doulos Broadcast Network. Pea mamata ai ʻa Tongatapu, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEua, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻEiki, ʻoku nau mamata taʻetotongi ki he polokalama, he koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau sponsors, pe ʻoku nau fai e foaki. Pea ʻoku ou houngaʻia lahi ʻaupito, tūʻuta mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e 2016, pea ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fakamālō ki he tokotaha kotoa pē. Fakamolemole heʻikai ke u lau hingoa, telia naʻa tō ha taha pea ne ʻitengia ʻa e motuʻa ni. Kae tuku pē muʻa ki he ʻOtua ke ne tāpuekina koe, kuo ke ʻosi ʻilo pē naʻa ke fai mai e foaki. Pe ko e hā e kiʻi sēniti, kiʻi tola ʻe 1, kiʻi tola ʻe 2, kiʻi tola ʻe 5, ko ha tola ʻe 10 pe 20, pe toe lahi ange, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe, ngaahi fāmili, ngaahi pisinisi, mālō ʻaupito Mālō e feilaulau, pea mālō muʻa e vaevae manava. Houngaʻia lahi ʻaupito. ʻOfa ke hanga he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi foaki, ko e ngaahi feilaulau, tāpuekina ngaahi pisinisi, tāpuekina ngaahi nima kotoa pē, pea mo e ngaahi tengaʻi ʻakau kotoa pē, mou foaki, koeʻuhi ko e ngāueʻanga ʻa e ʻOtua, Tofiama Media Ministry. Fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina kimoutolu, pea tāpuekina ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻAmanaki lelei, hoko atu ʻetau fengāueʻaki fakataha ʻi he 2017, pea ko ʻeku lotu ia ke fakamonūʻia ʻe he ʻEiki ʻa e tokotaha kotoa pē. Ko ʻetau malanga fakaʻosi taʻu eni ʻo e 2016. Fakahoko atu he ʻaho ni maʻa kitautolu. Toʻo ia mei he tohi ʻa Tangata Malanga, pe ko e tohi ʻa Koheleti, paaki foʻou ʻa e Uēsiliana, ko e paaki motuʻa, ko e ʻunga ke lea, ko e tohi ʻa Tangata Malanga. Pea ko e 3 e vahe, veesi ʻuluaki, 2, pea mo e 3. Te u lau atu ʻi he liliu paaki motuʻa, pe ko e liliu ko ia ʻa Thomas Uesi. Tangata Malanga, vahe 3, veesi ʻuluaki, 2, mo e 3. Pehē hono fakalea. ʻOku ʻi ai hono kuonga ʻo e meʻa kotoa pē, mo e ʻaho ki he ngāue kotoa pē ʻi he lalo langi. Ko e ʻaho ke fanauʻi ai, mo e ʻaho ke mate, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa ia kuo tō. Ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke fakamoʻui. Ko e ʻaho ke holoki hifo, mo e ʻaho ke langa hake. Ko e kaveinga ʻetau malanga fakaʻosi taʻu ʻo e 2016, ʻoku pehē ni hono fakalea. ʻOku fiemaʻu ke ke moʻui ʻo fakatatau mo e kuonga. ʻOku fiemaʻu ke ke moʻui ʻo fakatatau mo e kuonga. Ko e lea ia ʻoku ngāueʻaki ʻe Uesi ʻi he vahe 3 veesi hono ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e tohi ʻa Tangata Malanga, ko e hiki ʻe Solomone ʻa e tohi Tangata Malanga. Pea ʻoku pehē he kau Bible scholar, ko e tohi Tangata Malanga, ko e hiki ʻe Solomone, ka ko ʻene hiki eni he taimi kuo ne toulekeleka. Fakalea ko e taha kuo taimi eni kuo paʻikele. Taimi eni kuo fanga ʻi lupe e laʻā ke tō. Kuo fakatautau eni ʻa Solomone ke ʻosi pea mei he moʻui ni. Pea ne hiki leva e tohi ʻa Tangata Malanga. Manatuʻi naʻe fanauʻi hake ʻa Solomone ʻo kei siʻi. Pea tupu hake ʻalu hake ʻo moʻui fakatalavou. Pea maʻu ai ʻa e fāmili, pea hoko ko e tuʻi ʻIsileli. Pea ko eni kuo ʻalu hifo eni ko e hangē pē ko e hopo ko ē ʻa e laʻā ʻi he pongipongi. ʻAlu hake pē ʻo hoʻatā, pea ko eni kuo fanga ʻi lupe hifo e laʻā ke tō. Pea ne hiki leva e tohi ʻa Tangata Malanga pe ko e tohi ʻa Koheleti, kuo ne toulekeleka, kuo ne motuʻa. Ko Solomone ko e tokotaha poto ʻiloa ʻi māmani. Ko Solomone ko e tokotaha tuʻumālie taha mo koloaʻia ʻi māmani. ʻO fakatatau ki he fuʻu koula, mo e siliva, mo e paʻanga, mo e meʻa naʻa ne maʻu. Naʻa ne maʻu e meʻa kotoa, pe ʻāsinga ia ko e tuʻi, ko e mafai, ko e lakanga māʻolunga taha ʻo e fonua. Naʻa ne fāloti ʻāsinga ia ʻene talavou mo ʻene fakaʻofoʻofa, pea maʻu ʻa e meʻa kotoa. Ko hono moʻoni ʻe kāinga ʻi he lau ʻa e kau fakatotolo Tohi Tapu, naʻe tesiʻi ʻe Solomone ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ni. Naʻa ne ʻosi vakaiʻi, naʻa ne ʻosi tesi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ni. Meʻa kotoa pē kuo ke ʻosi tesi he moʻui ni, naʻe ʻosi tesi ia ʻe Solomone. ʻOsi. Naʻe mali pea mo e kau fefine ʻe 700, ko e kau sinifu ʻe toko 300, fakatahaʻi kotoa, kau fefine ʻe 1000. ʻOsi tesi ʻe Solomone ʻa e vahaʻangata e tangata pea mo e fefine hūfanga he fakatapu, fefine ʻe 1000. ʻOsi tesi ʻe Solomone ʻa e ngaahi meʻa kehekehe kotoa pē ʻo e moʻui. Komipiuta naʻa ne ʻosi ʻi ai, kava mālohi naʻe ʻosi ʻi ai, drugs naʻe ʻosi ʻi ai, night club naʻe ʻosi ʻi ai. Tesi kotoa ʻe Solomone ngaahi fakafiefia, ngaahi meʻa kotokotoa pē ʻo e moʻui ni. ʻOsi vakaiʻi ʻe Solomone e meʻa ko ē. Naʻa ne ʻosi vakaiʻi e meʻa ko ē. Naʻa ne ʻosi ʻahiʻahiʻi e meʻa ko ē. Naʻa ne ʻosi tesi e meʻa ko ē. Naʻe ʻosi aʻu ʻa Solomone ki he meʻa ko ē. Naʻe ʻosi aʻu, ko e meʻa ko ē kuo ke ʻosi aʻu ko ē ki ai, naʻe ʻosi aʻu ki ai ʻa Solomone. Pea ne tohi leva Tangata Malanga. ʻA ia ko ʻene tohi ko ē ʻa Tangata Malanga, ko e tohi pea mei heʻene aʻusia. He naʻa ne ʻosi aʻu ki he meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. ʻIkai ko haʻane fanongo talanoa, ʻoku ʻikai ko haʻane lau ha nusipepa, ʻoku ʻikai ko haʻane sio televīsone, ko ʻene hiki ʻa e tohi ʻa Tangata Malanga, ko ʻene hiki pea mei heʻene aʻusia, koeʻuhi ko eni kuo toulekeleka. Naʻe kei siʻi, talavou, mali, maʻu e meʻa kotoa, hifo eni ki lalo, ʻo Fangailupe Laʻaketo Kemate, pea ne hiki leva e tohi ni. Ko e taha ngaahi lea tefito pe ko e ngaahi key word ʻa e tohi ʻa e tangata malanga, ko e kiʻi foʻi lea ko eni, muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Te ke lau pē ko e tohi ʻa e tangata malanga pe ko Koheleti, toutou ʻasi pē kiʻi foʻi lea. Ko e taha eni e ngaahi key word, pe ko e ngaahi key lea ʻa e tohi ʻa e tangata malanga. Muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Naʻa ne ʻosi tesi e meʻa ko ē, pea pehē mai ʻe Solomone, muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Ko e veve pē. Naʻa ku ʻosi tesi e meʻa ko ē, talamai ʻe Solomone, muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Naʻa ne ʻosi tesi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ni. Pea haʻu ʻa Solomone ke fakatautau ʻene moʻui ke ʻosi. Talamai ʻe Solomone, tā ko e muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Ko e lea muna, pe ko e vaʻinga e vaʻinga, ko e ngaahi veve ʻatā. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa moʻoni. Ko e muna, ko e vaʻinga, ko e veve. Vilingia mei he matangi, fakaʻauha he afi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa moʻoni, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa mahuʻinga. Ko e foʻi loi pē ʻa e foʻi tuʻuaki ʻoku talamai. ʻOsi tesi ʻe Solomone, hala ʻatā, muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Ko e hā hoʻo fakamāʻopoʻopo ki he 2016? Tau hiki fononga mei he ʻaho ʻuluaki ʻo Sānuali 2016, ʻaho fakaʻosi eni, 31 ʻo Tīsema 2016. Ko e hā hoʻo ngāue naʻe fai? Ko e hā hoʻo fakamāʻopoʻopo ki hoʻo fua fatongia he fāmili, siasi mo e fonua? Fēfē hoʻo ngāue naʻe fai he taʻu ni? Meʻa fakaloloma ia kapau, hangē ko e tala ʻa Solomone, ko hoʻo fakamāʻopoʻopo ki he 2016, ko e muna e muna, ko e vaʻinga e vaʻinga. Fēfē hoʻo ngāue naʻe fai? Naʻa ke ngāue ha meʻa moʻoni, naʻa ke fai ha meʻa ʻi he meʻa, ko e meʻa mahuʻinga? Pe ko e veve pē, pe ko e muna e muna, ko e vaʻinga e vaʻinga, ʻetau fakamāʻopoʻopo, ʻetau ngāue, mo e ngafa ʻoku tau fai he 2016. Muna e muna, vaʻinga e vaʻinga, ko e veve pē. ʻI ai e tokolahi ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai he taʻu ni ko e ngaahi veve pē, tānaki veve pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa mahuʻinga, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa moʻoni. Ko e meʻa maumau taimi, ko e meʻa loi pē. Kaungā Kalisitiane, ʻoku taha pē ʻa e meʻa mahuʻinga ʻoku tau fai. Pea ʻoku taha pē ʻa e meʻa moʻoni ʻoku tau fai he ngoueʻanga ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau moʻui kia Sīsū Kalaisi, mo ʻetau fai ʻa e ngāue ʻaonga ke langa hono puleʻanga ʻi māmani. Kapau leva ʻoku ʻikai ko e siate folau ia ʻo e 2016, tala atu, tā ko ʻetau meʻa naʻe fai, ko e ngaahi veve pē. Lahi ange pē ʻetau fekāmaaki ʻi he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Lahi pē ʻetau ngaahi meʻa ʻoku fai, ko e koloa, ko e ngaahi meʻa pē ʻo e māmani ko eni. Paʻanga, ngāue, fāmili. Tā ko e fakamāʻopoʻopo ʻoku tau fai, ko e muna e muna, ko e vaʻinga e vaʻinga. ʻOku taha pē ʻa e meʻa moʻoni, ko Sīsū Kalaisi. ʻOku taha pē ʻa e meʻa mahuʻinga, ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku tau fai, ʻoku tau fai ke langilangiʻia ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku tau fai, ko ʻetau fai pē meʻa ke langa ai hono siasi. Ko e meʻa ʻoku tau fai, ko ʻetau fai ha meʻa ke langa ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Meʻa fakamamahi, pea ko e meʻa fakaloloma. Kapau ko ʻetau fakamāʻopoʻopo ʻi he 2016, ko e muna pē mo e vaʻinga, hangē pē ha veve, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa mahuʻinga. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Solomone ʻi he vahe 6, liliu lea ʻe Uesi, ʻa e fakalea ko ē. Veesi hono ʻuluaki, vahe 3. ʻOku ʻi ai hono kuonga ʻo e meʻa kotoa pē, mo e ʻaho ki he ngāue kotoa pē ʻi he lalolangi. Ko e foʻi kupuʻi sētesi ko ē ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai ʻa e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻI hono liliu lea ko ē e lea ni ʻi he lea faka-Hepelū, ʻuluaki lea ena ʻi he hiki ʻa e Fuakava Motuʻa. ʻOku liliu lea ʻi he ngaahi fakakaukau ko eni ʻe tolu te u ngāueʻaki. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai ʻa e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. Fakalea ʻe taha, ʻoku ʻi ai ʻa e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. Ko hono toe fakalea ʻe taha, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahitaʻu ʻo e meʻa kotoa pē. Tau kiʻi veteki ange ʻa e ngaahi foʻi fakalea ʻe tolu ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai pea mo e faʻahitaʻu ʻo e meʻa kotoa pē. Tau tuʻu pē ai. ʻOku ʻi ai ʻa e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. Naʻe ʻi ai ho kuonga. Naʻe ʻi ai ho taimi. Ka ko e taimi ni, kuo ʻosi ho kuonga. Kuo ʻosi ho taimi. Moʻoni ʻaupito pē, naʻe ʻi ai ho taimi. Moʻoni ʻaupito pē, naʻe ʻi ai hoku onga. Ka ko e maumau, heʻeku vilo foki e veʻeteka ʻo e taimi. Ko e taimi ni, kuo ʻosi hoku onga, kuo ʻosi ho taimi. Tau sio ki he malaʻe sipoti. Naʻe ʻi ai e niʻihi, ʻo tō atu e taimi, ko hono taimi mo hono kuonga, tō atu. Naʻe fuhu, hau ia ʻi hono pāoni, taimi naʻe ʻakapulu ai, tō atu. Ka ko e maumau, kuo ʻosi hoku onga. Mahalo pē ko ho kuonga mo ho taimi ko e 70. Mahalo pē ko ho kuonga mo ho taimi ko e 80. Ka ko e 2016 eni, kuo fuoloa e ʻosi ho taimi, kuo ʻosi ho kuonga. Naʻe ʻi ai e kau tangata ko e kau helo he malaʻe sipoti he ʻaneafi. Ka ʻoku ʻikai ke nau toe helo kinautolu he ʻaho ni. ʻOsi. Ko fē ʻa Mike Tyson? ʻOsi. Ko e taimi mo hono kuonga, ʻoua, tō atu. Ka ko e ʻaho ni kuo ʻosi. Ko fē ʻa Buck Shelford? Ko fē ʻa Simpson Brooke? Ko fē ʻa Grant Fox? Naʻe ʻi ai honau taimi he malaʻe ʻakapulu, he All Blacks. Ka ko e ʻaho ni kuo hā? ʻOsi. ʻOku fiemaʻu ke ke ʻiloʻi ʻa e kuonga, pea mo e taimi ʻoku ke ʻi ai. Mahuʻinga ʻaupito. Mahuʻinga ʻaupito. Naʻe ʻi ai ho kuonga, ka ko e ʻaho ni, kuo ʻosi ho kuonga. Naʻe ʻi ai ho taimi, ko e ʻaho ni, kuo ʻosi ho taimi. ʻOku ʻi ai ʻa e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. Sio ko hono mahuʻinga. He ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻiloʻi ai ʻa e foʻi kuonga, pea ke ʻiloʻi ai pea mo e foʻi taimi ʻoku ke ʻi ai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ke moʻui ʻo fakatatau mo e foʻi kuonga, mo e foʻi taimi ʻoku ke ʻi ai. Sio ʻena mahuʻinga ai. Manatuʻi ko e nōmolo pē ʻetau moʻui. ʻEtau hangē ko e hopo e laʻā ʻo aʻu ki he tō. Ko ʻetau tupu hake heʻetau kei siʻi, ʻalu hake ʻo talavou mo finemui, faʻu e fāmili, fānau, ko ʻetau taitō ē. Pea ʻoku totonu ke ke moʻui ʻo fakatatau mo e foʻi kuonga, mo e foʻi taimi ʻoku tau fononga ai. Ko e meʻapango foki, ʻoku ʻi ai e tokolahi, ē? ʻOku ʻikai ke nau fie motuʻa, ʻoku ʻikai ke nau fie vaivai. Mahalo ko hono fakalea mahino ia, ē? Kapau te ke fakatokangaʻi ho sino, hoʻo moʻui, ʻoku ʻosi tala mai pē ia ʻe natula, kuo ke vaivai, kuo ke motuʻa. Ka ʻoku kiʻi ngāue ke fakatātā ko ē. Ke fakatokangaʻi ko hoto ʻulu kuo kamata ke hina. Ko e nōmolo pē, naʻe ʻikai ke vali hina ʻe koe ho ʻulu. Ko e nōmolo pē ia. Ē, kuo kamata ke ʻasi ʻa e hina ʻi hoto ʻulu. Ko ʻene ʻasi ko ē ʻa e hina ʻi hoto ʻulu, ko e tala mai ʻe natula, kuo ke motuʻa. Ko e maumau, he ʻoku ʻikai foki ke tau fie motuʻa kitautolu. Ē? ʻI ai e taimi ʻe taha kuo kamata ke ngangana e ʻulu, fakatulou atu pea mo houʻeiki. ʻI ai e taimi ʻe taha kuo ʻosi atu mo e kiʻi koloa, ko e nifo, fakatapu ki houʻeiki mo haʻa matāpule. Ko e ngaahi meʻa fakanatula ia. ʻA ia ko e hoko e ngaahi meʻa kātoa ko ia, ko ʻene tala mai ia, ko ʻene ulo mai ia ʻa e ngaahi foʻi maama, kuo tau motuʻa, kuo tau vaivai, kuo kamata ke fāngai lupe ʻa e laʻā ke tō. Pea koeʻuhi ko e ngaahi fakamatala, ko e ngaahi tala meʻa ʻa natula, pea ʻoku totonu leva ke ke moʻui ʻo fakatatau mo e foʻi kuonga ko ia. Moʻoni pē naʻe ʻi ai ho kuonga, naʻe ʻi ai he, ʻoua. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa ke kei talavou ai. 70 ia mo e 80. ʻUhinga ia e mate ʻa Muniao mo ʻAsisi ko koe. Ka kuo ʻosi. Kuo ʻosi ho kuonga. Kuo ʻosi ho taimi. ʻOku kehe ʻa e ʻaho ni he 2016. Ko e foʻi palopalema ʻoku pehē ni. Koeʻuhi ko e ʻikai ke tau fie vaivai. Koeʻuhi ko e ʻikai ke tau fie motuʻa. Ē? Kuo hina hoto ʻulu, pea mahino kuo te motuʻa. Hanga foki ʻe kita ia ʻo vali. Vali foki ia ʻo ʻasi ʻuliʻuli, ē? Ko ʻene ʻasi ʻuliʻuli, mahino leva ia ʻoku te fuʻu kei siʻi. Ē, ʻoku te kei siʻi. Ka ʻoku ʻosi tala mai ʻe natula kuo te motuʻa. Ē, hanga leva ʻe kita ʻo feingaʻi ha meʻa, ē, ke toe tānaki ha meʻa ki ai, ke te hā kei siʻi. Tā koā kuo te ʻosi 65, ka te kei ngaohi ʻaki ʻa e vali, ke hangē pē ʻoku te kei 35, 47. Koeʻuhi ko ʻete feinga ke hā kei siʻi, te ne hanga toutou lohiakiʻi kita. Toutou lohiakiʻi lahi ʻaupito kita. Te sio ki he sioʻata, 47. Ko e tohi taʻu ko te 65. Pea ke sio, Heʻikai foki te ke tui koe ki he tohi taʻu. Heʻikai te ke tui koe ki ho date of birth. Te ke tui foki koe ki he meʻa ʻoku ke sio koe ki ai. 47. Ko koe kuo ke ʻosi 65, kae tala mai he sioʻata 47. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku kei fakalele ai pē hoʻo moʻui he lēvolo ʻe 47. Sio heni, kuo ʻosi ʻi ai e kalasi ia, ko ʻeku sio ko ē ʻaʻaku, kuo ke ʻosi taimi ke ke leʻo matapā koe ʻi Saione. ʻOsi taimi ke mau hū atu koe ia ʻi Saione, ko ke pehē mai, fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, tau toe maʻu e ʻaho ni. ʻOsi taimi ke ke leʻo matapā ʻi Saione. Ko e maumau ʻoku ke leʻo matapā koe he ngaahi feituʻu kehe. Leʻo matapā koe ʻi he night club. Leʻo matapā koe ʻi he kalapu. Leʻo matapā koe he ngaahi fale kehekehe. Hū atu mautolu kuo ʻosi ʻi ai, pea ko koe ia ʻoku ke fakaava e fale ko ia, pea ko koe ʻoku ke tātāpuni he hengihengi e fale ko ia. Ko hono ʻuhinga ia, he ʻoku ke motuʻa koe he date of birth, ka ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo ʻai koe ke hangē ʻoku ke kei siʻi, fakasakesake. Tulia e mālie e māmani ko eni. Ko hono palopalema ia. ʻIkai ke ke ʻilo ʻe koe ho taimi, pea ʻikai ke ke ʻilo ho kuonga. Ko e foʻi palopalema eni ʻe taha ʻoku ou fakatonga. Ko ʻetau feinga ko ē ke ʻoua te tau tali ʻa e kuonga mo e taimi ʻoku tau ʻi ai. Ka tau feinga ke tau hangē ʻoku tau hā kei siʻi. Ko e foʻi palopalema eni. ʻOku tau faʻa ngāueʻaki ʻe tautolu e ngaahi meʻa loi, ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau hā kei siʻi. Hangē ko eni, kuo ʻosi hoto ʻulu fakatulou mo houʻeiki. ʻOku te ngāueʻaki leva ʻa e meʻa ʻoku ui ko e ʻulu loi. ʻUlu loi. Ke hangē pē ha ʻulu moʻoni. Hangē pē ʻoku te hā kei siʻi. ʻI he taimi ʻe taha kuo ʻosi e kiʻi koloa, kuo fanga fakatapu, to nifo. ʻOku te ngāueʻaki ʻa e nifo loi. Ke hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi lea. ʻUlu loi. Nifo loi. Ko e feinga pē ke hā kei siʻi. Fakamolemole, ko e meʻa lelei pē ia, meʻa lelei pē ke tau teuteu, ko e meʻa lelei pē ke ʻai e ngaahi ʻū meʻa ko eni. Ka ko ʻeku ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa feinga ke tau hā kei siʻi. Hangē pē ko e tokolahi ke nau fakaʻamu siʻi, pehē ange mai, hangē pē ko e lau ʻa e punake, pehē ange mai naʻe kei pongipongi, pehē ange mai ko e 76 eni, siʻi pehē ange mai ko e 87 eni. But excuse me, this is 2016. Heʻikai pē ke tau toe foki kitautolu ki he 1976. Fakamolemole, heʻikai ke tau toe foki ki he 1987. Ko e 2016 eni. Pea ko ʻene ʻalu ʻana eni, heʻikai pē ke toe foki ia. 2016, 2017, 2018, 2019, 2020. Ko ʻetau ʻalu atu, heʻikai ke toe tuʻu ia. Ko e ʻalu ʻa e laʻā, ʻalu mo e uasi, heʻikai pē ke toe tuʻu ia. ʻOku tau toe tānaki tautolu e ngaahi fuʻu meʻa loi. Ko e feingaʻi ke tau hā kei siʻi. Ka ko e hili ko ia, kuo tau motuʻa. Talamai ʻe hoku mali kiate au, ʻasi e hina, ko ena kuo kamata ke hina ho ʻulu. Ko e tala fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e fakaʻilonga ia kuo motuʻa. ʻIkai ke te fiemaʻu ia ke vali. ʻAi ke te sio ki ai ʻoku te hina. Pea talamai leva he sioʻata, kuo te motuʻa. Pea ko ʻete motuʻa, ʻoku ne ngaohi leva kita ia ke te fakapotopoto. Mahino kiate kita kuo ʻosi ʻa e taimi kei talavou. ʻOsi ʻa e taimi. Ko ʻene vilo pē ʻa e uasi ʻoku kehe hono ʻātakai ʻona ia. Pau te ke ʻalu ʻo ngāue, te ke fakatokangaʻi pē koe. ʻOku kehe ʻetau kamata he pongipongi, kehe ʻalu ki he hoʻatā. Ko ʻene hifo pē ko ē ʻa e laʻā, ʻoku kehe hono faʻahinga ʻea, ʻoku kehe hono faʻahinga lea. Kuo tau fakaofi tautolu ke foki ʻapi. Kapau ʻoku ke ngāue ʻi ʻuta, ko ʻene hifo pē ʻa e laʻā, ʻoku tala ʻe he taimi ʻetau meʻa ʻoku fai. Pea ko e ʻuhinga, kapau leva kuo ʻosi hifo e laʻā ʻi hoʻo moʻui. Wow. Kuo ne ʻosi taimi ke ne hanga ʻo ngaohi koe ke ke poto. Pea ke toe fuʻu fakapotopoto ange ʻi he fonongaʻanga. ʻOku ʻi ai ʻa e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono kuonga. ʻOku ʻi ai e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ke ke ʻiloʻi ʻa e kuonga mo e taimi ʻoku ke ʻi ai. Mahuʻinga ʻaupito. ʻOku tau moʻui he kuonga ʻoku ʻiloa ko e kuonga fakaʻosi. Kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Wow. Kapau ko e kuonga ia, ʻoku totonu ke ke mateuteu, he ʻoku vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Ko hoʻo ʻiloʻi ia ʻa e kuonga ʻoku tau ʻi ai. Ko hoʻo ʻiloʻi ia ʻa e foʻi taimi ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ne fakapotoa kitautolu. Ko ʻete ʻiloʻi ko ē kuo te motuʻa. Pea mahino leva kiate kita ko ʻafē pē kuo te mate. Pea ʻoku totonu ke te kiʻi fakapotopoto ange hoʻo fononga. Tuku ai fakavalevale, ʻoku ʻi ai e kalasi ia kuo motuʻa. Ka ko e moʻui ʻoku kei hangē pē ia ko ē. kei taʻu 16, kei taʻu 25. Ko ʻene sīpinga moʻui, hangē ha taha, hangē ha talavou taʻu 27. Ka ko ʻene moʻui taʻu 70, ka ko ʻene moʻui kuo taʻu 55. Sio ko hono palopalema he ʻikai foki ke ke ʻilo ʻe koe ʻa e foʻi kuonga. ʻIkai ke ke ʻilo ʻe koe ʻa e taimi. ʻOku mahuʻinga ia ʻi heʻetau malanga fakaʻosi taʻu ʻe 2016. Ke ke ʻiloʻi ʻa e foʻi kuonga ʻoku ke ʻi ai. Kuo ʻosi ho kuonga. Kuo ʻosi ho kuonga. Naʻe ʻi ai ho kuonga, ko e taimi ʻa e konā, taimi ʻa e fakasakesake. Naʻe ʻi ai ho taimi, taimi ʻa e lue lalo ki he naiti kalapu, ʻoua, faʻahinga fasi pē kuo ʻosi hopo mai. Kuo ʻosi ia, moʻoni pē, ko e 76 ia, 77, ko e 80 ia, 89 ia, ʻio, naʻe ʻosi ʻi ai pē ho kuonga, ʻiloʻi koe ia he kakai. Ka ko e 2016, ʻoku kehe ia. ʻOku kehe ʻaupito ia. Kuo hangē ko e lau, kuo haʻu ke toe fakapotopoto ange e fononga. Toe maama ange meʻa lahi. Meʻa ko ē naʻa te pehē ko e meʻa moʻoni, te toki fakatokangaʻi ko e foʻi meʻa loi, ko e foʻi muna e muna. Talanoa ia e ʻaho ni, heka, ē? ʻEva mai tau toli mo fili he lose mo e siale, haʻu. Tau ʻete ko hotau kuonga, ko e talanoa ia e ʻaho. Toki fakatokangaʻi ʻe koe, ʻoku ʻikai ko e talanoa moʻoni ia. ʻOku ʻikai ko e talanoa moʻoni ia ʻe kāinga. Ko Solomone, ʻikai ko ha fanongo talanoa, ʻoku ʻikai ko ha palafu, ʻoku ʻikai ko ha lau nusipepa. Tui mai kia Solomone. ʻOfa mai ʻo tui mai kia Solomone, naʻa ne ʻosi tesi ʻe ia ʻa e meʻa ko ena ʻoku lolotonga ʻi ai. ʻOsi. ʻOsi tesi kotoa ʻe Solomone. Pea tala mai leva ʻe Solomone, ko ʻene fakatautau eni ke ʻosi mei he moʻui ni, tala mai leva ʻe Solomone, ko e muna e muna, ko e vaʻinga. Tala mai ʻe Solomone, kuo u ʻosi tesi e meʻa ko ē. Kuo u ʻosi tesi e, kuo u ʻosi tesi e meʻa ko ē. ʻOsi ʻahiʻahiʻi e meʻa ko ē. ʻOsi vakaiʻi e meʻa ko ē. Tala mai ʻe Solomone, ko ʻeku fakamāʻopoʻopo, ko e veve. Ko e veve pē. Muna e muna. Vaʻinga e vaʻinga. Ko e ngaahi fuʻu taimi, maumau taimi. Mole hoku ivi, mole hoku taimi, mole ʻeku paʻanga, mole ʻeku koloa. Muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Kaungā Kalisitiane, ʻiloʻi muʻa e taimi mo e kuonga ʻoku ta ʻi ai. ʻIloʻi ʻa e taimi mo e kuonga ʻoku ta ʻi ai. Pea ta ʻeva ʻo fakatatau mo e foʻi kuonga mo e taimi ko ia. ʻOku ʻi ai e taimi e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e taimi ke ke mohe, ʻoku ʻi ai e taimi ke ke ʻā, ʻoku ʻi ai e taimi ngāue, ʻoku ʻi ai e taimi sio sipoti, ʻoku ʻi ai e taimi ʻeva. ʻOku ʻi ai ʻa e taimi e meʻa kotoa pē. Ka kiʻi fanongo mai. Ka ʻi ai ha taimi ko e foʻi taimi mahuʻinga taha kiate koe, ko ho taimi mo e ʻOtua. Ko e taimi ke lotu, ko e taimi mo e ʻEiki, ko e taimi e lotu mo e ʻaukai, ko e taimi e lau folofola, ko e foʻi taimi mahuʻinga taha ia. Kapau ʻoku ʻi ai ho taimi mo ho mali, mo ho fānau. Kapau ʻoku ʻi ai ho taimi ʻeva, kapau ʻoku ʻi ai ho taimi sio TV, kapau ʻoku ʻi ai ho taimi shopping, kapau ʻoku ʻi ai ho taimi sio sport. Kapau ʻoku ʻi ai ho taimi ngāue, kapau ʻoku ʻi ai ho taimi ngaahi meʻa kehekehe ko ē. How much more? Fēfē ange hono lahi faufaua ke ʻi ai ho taimi mo e ʻOtua. Ko ho taimi mo e ʻOtua, ko e taimi mahuʻinga taha ia. ʻOku ou pole kiate koe ʻi he ʻaho fakaʻosi e 2016. ʻAi muʻa ke ʻi ai ho taimi mo e ʻOtua. ʻAi muʻa ke ʻi ai ho taimi ko e taimi lotu. ʻAi muʻa ke ʻi ai ho taimi ko e taimi lau folofola. ʻAi muʻa ke ʻi ai ho taimi ko e lotu mo e ʻaukai. Mahuʻinga ke ʻi ai hotau taimi. He ko hotau taimi mo e ʻOtua, ko e taimi mahuʻinga taha. ʻOku ʻikai ko e taimi mahuʻinga taha ia ho taimi sio TV, sio sipoti. ʻOku ʻikai ko e taimi mahuʻinga taha ia taimi ngāue. Meʻapango, ʻoku ʻi ai e tokolahi naʻa nau hanga ʻo ʻai e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui ni ko e taimi mahuʻinga. ʻIkai, ko ho taimi mo e ʻOtua, ko e taimi mahuʻinga taha. Ko e kuonga eni ʻe kāinga. Kuonga fakaʻosi ʻoku ta moʻui ai. Pea koeʻuhi ko e kuonga fakaʻosi ʻoku ta moʻui ai, talamai leva ʻe Hōsea 10:12. Ko e ʻaho eni mo e kuonga eni. Tūtū ʻi he hā, ʻi he angatonu, utu he ʻaloʻofa. Fakamolū e kelekele kuo tuku vaoa. He ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova, kae ʻoua leva kuo ne hāʻele mai. Wow! Tā ko e kuonga eni ʻetau kumi kia Sihova. Koeʻuhi ko e kuonga fakaʻosi eni ʻoku tau moʻui ai, ʻoua ke toe foki mai ʻa Sīsū. ʻIloʻi ʻa e kuonga, pea ke moʻui ʻo fakatatau mo e kuonga. ʻIloʻi ʻa e taimi, pea ke moʻui ʻo fakatatau mo e taimi. ʻOku tau moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi, mo e taimi ko eni. ʻOku tau moʻui he kuonga fakaʻosi. Pea tūtū ʻi he angatonu, utu he ʻaloʻofa, fakamolū e kelekele, Hōsea 10:12. Pea ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova. Kaungā Kalisitiane, tā ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova. Kumi tōtōaki kia Sihova. Ui kiate ia lolotonga ʻoku kei ofi. Ui kiate ia. ʻAisea 55 veesi 7. Mahuʻinga ke tau ui ki he ʻOtua. ʻAisea 55 veesi 6. Mahuʻinga ʻetau ui ki he ʻOtua ʻe kāinga. Mahuʻinga ke tau kumi. Ko e kuonga ē. ʻOku ʻi ai e faʻahitaʻu ʻo e meʻa kotoa pē. Faʻahitaʻu. Faʻahitaʻu ʻe fā he taʻu. Foʻi faʻahitaʻu ʻe taha, feʻunga mo e māhina ʻe tolu. ʻOku ʻi ai e māfana, ʻoku ʻi ai e momoko, ʻoku ʻi ai mo e failau, mo e fakatōlau. Faʻahitaʻu, ʻoku ʻi ai e faʻahitaʻu. Faʻahitaʻu momoko, tau mokosia. ʻOsi ʻa e meʻa ko ē, hoko mai faʻahitaʻu kehe, kehe ia. Kehe hono ʻātakai ʻona ia. Hoko mai faʻahitaʻu māfana, hoko mai failau, mo e fakatōlau. Kehekehe ngaahi faʻahitaʻu, kehekehe ʻetau faʻahinga fakafōtunga ki he ngaahi faʻahitaʻu ko ia. Taimi momoko, ʻoku tau lō tolu lō fā mai he sipi, ko e ngaahi momoko. Ko e taimi māfana, ko e summer, ʻa ia ʻoku tau lolotonga ʻi ai, ʻoku hā, ʻikai ke toe fai ha lō tolu lō fā, he ʻoku hā, he ʻoku ʻafu. Liliu e ʻātakai. Liliu mo e faʻahinga meʻakai, liliu mo e faʻahinga teunga ʻoku tau tui. Ko e ʻuhinga ʻoku hā, kuo ʻosi liliu e foʻi ʻātakai. Kapau ko e taimi summer eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai, ē? Taimi ʻafu ē, taimi māfana ē. ʻOku ʻalu pē ʻoku ou sio atu au, ʻoku ke lō tolu lō fā mai ko e fuʻu sāketi ko ē pē pulupulu, ʻe ke puke hana ua ko tamai ko ē. Pau ke mokosia. ʻOku ngali kehe ia. ʻOku fai kehe. ʻOku tonu ke ʻave koe ki ha toketā ke sivi pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko. He ʻoku ke teunga mai koe he teunga ʻo e momoko ʻo e winter ʻi he foʻi faʻahitaʻu hala. ʻOku tonu ke fakapuna koe ki ʻAmelika mo ʻIulope he feituʻu ʻoku winter he taimi ni. He ʻoku ke teuteu koe ʻi he foʻi faʻahitaʻu hala. ʻOku ʻikai totonu ke ke lō tolu lō fā mai ko ho sāketi pea ke pulou pea ʻai mo e fuʻu sipi ʻe tolu pe fā, talamai ʻoku ke fakamokosia pe ʻoku tau tuku ai pē kapau ʻoku ke puke koe. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku ke teuteu mai koe he faʻahinga teunga ʻo e winter, ka ʻoku tau ʻi he summer. ʻOku tatau tofu pē mo ʻete sio atu ki he kalasi. Hē? Ko ʻete sio ki he niʻihi, kuo ʻosi taimi ke fakatōtōlaʻā ki Saione, ka ʻoku kei fakasakesake mai pē. Ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻoku ke teunga momoko mai koe ʻi he foʻi faʻahi, ʻa ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku ke ʻai koe meʻa he faʻahitaʻu hala. ʻOku ke moʻui koe he faʻahinga moʻui ʻi he foʻi faʻahitaʻu hala. It's a wrong season, man. Kuo ʻosi fuʻu faʻahitaʻu ia ko ia. Kuo ʻosi momoko, kuo ʻosi mo e failau, kuo ʻosi mo e fakatōlau. ʻOku tau lolotonga māfana. Pea kuo pau ke ke moʻui ʻo fakatatau pea mo e foʻi faʻahitaʻu. Ko e faʻahitaʻu eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi. Ko e faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi, ko Sīsū Kalaisi, ʻa e tamasiʻi ko ia, ʻe lito ai. Ko e kuonga ʻoku tau moʻui ai, ko e kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku totonu ke ke moʻui mateuteu, he kuo pau ke toe foki mai ʻa Sīsū. Ko e taimi ʻoku tau ʻi ai, ko e taimi mahuʻinga taha ia, ko hoto taimi pea mo e ʻOtua. Taʻu fakaʻosi ʻo e 2016, ko ʻeku ʻeke pē kiate koe. Naʻe ʻi ai nai haʻo taimi mo e ʻOtua pe ʻikai? Kapau naʻe ʻikai, fakapapauʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ho taimi mo e ʻOtua, pea tau manga atu ki he 2017. Fēfē e kuonga ʻoku ke ʻi ai? Kapau naʻe teʻeki ke ke ʻilo ʻoku tau moʻui he kuonga fakamui pe ko e kuonga fakaʻosi. ʻIloʻi muʻa he ʻaho ni ko e kuonga fakaʻosi ē. Pea ke moʻui muʻa ʻo fakatatau mo e foʻi kuonga ʻoku ta ʻi ai. Ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova. Ko e kuonga eni ʻo e lotu moʻoni. Tuku ā e fakavalevale, tuku ā e fakasakesake. Pe ko e hā e faʻahinga tōʻonga moʻui 2016, feʻunga. Liliu ā. Liliu ā. Faʻahitaʻu eni ʻoku ta ʻi ai, ko e faʻahitaʻu ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tau moʻui ʻo fakatatau mo e faʻahitaʻu ko ē. Mālō pē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga palopalema ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Mālō pē ʻoku ke tangi, ʻoku ke mamahi, pe ko e hā e ʻātakai ʻoku ke ʻi ai, ʻi he ʻaho fakaʻosi 2016. Tuku muʻa ke u tala atu kiate koe, ko e meʻa ʻoku ke fou ai he ʻaho ni ko e faʻahitaʻu pē. Pea ko e faʻahitaʻu māhina pē tolu. He ʻikai te ke tangi ai pē koe he ʻaho kotoa, mei he kamataʻanga e taʻu ki he fakaʻosi. ʻIkai, kuo mei ʻosi hoʻo tangi. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo holoholoʻi ho loʻimata. Ko e meʻa ʻoku ke fou ai ko e foʻi faʻahitaʻu pē. Ka ʻoku mei ʻosi e faʻahitaʻu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi māmani ko e faʻahitaʻu winter, pe ko e momoko pē mei Sānuali ki Tīsema. ʻIkai. He ʻikai ke vela pē pe ʻafu ai pē mei Sānuali ki Tīsema. ʻIkai, ko e foʻi faʻahitaʻu. ʻOku ʻi ai e faʻahitaʻu māfana, ʻoku ʻi ai e faʻahitaʻu momoko, ʻoku ʻi ai pea mo e failau, ʻoku ʻi ai mo e fakatōlau. He ʻikai te ke fakatōlau pē koe mei Sānuali ki Tīsema. He ʻikai te ke failau pē koe. No, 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 no. Ko e kiʻi foʻi faʻahitaʻu. ʻOmai pē te seti eni, hangē ko ʻeku kamata ke fakatōlau, ē? Tau sai pē he ko e kiʻi foʻi māhina pē tolu hoʻo fakatōlau. Taimi siʻi pē kuo ke ake mai. Momoko mate ʻaupito e talo, ē? Ke te ʻasi e talo, ko e ʻuhinga foki e fuʻu momoko ʻi Nuʻusila ni. Mei ʻosi, mei ʻosi e foʻi māhina ʻe tolu. Kae hā, kae ake mai. Ko e meʻa ko ena ʻoku ke fou ai, ko e foʻi faʻahitaʻu. Hangehangē ʻoku ke fakaʻofa, tangi, mamahi, loʻimata. Sai pē kuo mei ʻosi ho faʻahitaʻu. Sai pē kuo mei ʻosi e meʻa ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Haleluia. ʻOku ʻi ai e kuonga, ʻoku ʻi ai e taimi, ʻoku ʻi ai mo e faʻahitaʻu. Fakapapauʻi e faʻahitaʻu mo e kuonga ʻoku ke ʻi ai, pea ke moʻui ʻo fakatatau mo e foʻi kuonga ko ia. Veesi 2. Ko e ʻaho ke fanauʻi ai, mo e ʻaho ke mate, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa ia kuo tō. Mālie, mālie ko e hanga ʻe Solomone ʻo ngāueʻaki. Veesi hono 2, hanga leva ʻe Solomone ʻo ʻomai ʻa e ongo foʻi fakakaukau ʻe ua. Veesi hono 2, talamai, ʻo hanga ʻe Solomone ʻo fakahū tautau toko ua. Ko e ongo foʻi kulupu ʻe ua. Kulupu ʻuluaki, ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke mate. Ko e konga hono ua, ʻo e veesi hono 2, talamai ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki hake ʻa e meʻa naʻe tō. ʻAho ke fanauʻi, ʻaho ke mate. Fanauʻi ko e kamataʻanga ia, ko e mate ko e hā? Ko e ngataʻanga, ko e fakaʻosi ia. Sunrise, sunset. Mo e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa naʻe tō. Fanauʻi ko e kamata foʻou. This is your date of birth. Ko e mate, ko e ngata, ko e ʻosi ʻa e meʻa. ʻAho fakaʻosi eni 2016. Hanga atu ki he 2017. Toe pē ha ngaahi houa siʻi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke ngata. Ko e fakakaukau ia e fakaʻosi taʻu. Pe ko e fakamāvae taʻu. Ko e ngata e 2016, kae kamata e 2017. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke ngata. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke kamata. Ko e mate, ko e ngataʻanga, ko e fanauʻi, ko e hā, ko e kamata. ʻOku fiemaʻu ke full stop, ko e mate, ko e full stop, ko e ngata. Ko e lea ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū he kolosi, it is finished. Ko e finish, ko e ʻosi ko ia ko e hā, ko e ngata pe ko e ʻosi. Ngata ʻa e mate, ngata ʻa e malaʻia, ngata ʻa e meʻa kotoa ʻo e lao, ngata kotoa. Pule ʻa e angahala, ngata. Full stop. Ko e mate, ko e full stop. Ko e fanauʻi, ko e kamata foʻou. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke hoko e 2016 ke full stop. Hā e meʻa naʻa ke fononga mai he 2016, full stop. Hā e faʻahinga moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻi hoʻo moʻui fiemaʻu ke hā, ke mate. Fiemaʻu ke hā, fakangata. Fiemaʻu ke hā, stop. Finish. Ko e 2017 fiemaʻu ke fanauʻi e meʻa foʻou. Fanauʻi e vīsone. Fanauʻi e misi foʻou. Fanauʻi e moʻui foʻou, loto foʻou. Palani ki ha meʻa foʻou. Tuku ke hoko e 2017, ko e fanauʻi e foʻi meʻa foʻou. Kae hoko e 2016, ko e mate. Tatau pē pe ko ha ikuna, lavameʻa, success e 2016, fakangata. Hei, kapau te ke nofo he ikuna 2016, heʻikai te ke toe ikuna ko e 2017. Fakangata e ikuna ko ē, he ʻoku toe ʻi ai mo e fuʻu ikuna, ʻoku toe lahi ange he 2017. Kapau naʻe sai ʻaupito pē ʻa e fononga e 2016, fakangata, he ʻe toe sai ange 2017. Tatau ai pē ko e hā e lēvolo naʻa ke fononga mai hoʻo moʻui, hoʻo fāmili mo e siasi he 2016, tuku ke mate ia. Kae born, kae fanauʻi mai ha foʻi meʻa foʻou he 2017. Fanauʻi mai ha vīsone, lotu, ʻaukai, mohe, fakamohe ʻi ʻulu. Fiemaʻu ke fanauʻi mai, born, fanauʻi mai ha meʻa, vīsone ki hoʻo moʻui, ki ho fāmili. Ko e hā e faʻahinga plan ki he 2017. Fiemaʻu ke mate ʻa e meʻa, kae fanauʻi mai ʻa e meʻa. Pehē he fakaʻosi e veesi hono 2. Ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa naʻe tō. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tō, pea ʻoku toe ʻi ai mo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke taʻaki. ʻI hoʻo moʻui, mo ʻetau fakamāʻopoʻopo e 2016, kuo ke ʻosi ʻilo pē ʻe koe. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻi hoʻo moʻui ʻoku fiemaʻu ke taʻaki, uproot. Taʻaki e meheka, taʻaki mai e loto kovi, taʻaki mai e loto ʻita, taʻaki mai e ngutu lau, taʻaki mai e kapekape, taʻaki mai e kona. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ʻi hoʻo moʻui ke taʻaki. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke toe fakaili. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke toe ʻi ai he ngoueʻanga. Ko e saafa, ko e kanini, ko e veve ia, ko e vao. Fiemaʻu ke taʻaki. He kapau ʻe tuʻu ai te ne uesia e ngoue. Koeʻuhi ʻoku tau ō ki ʻuta ʻo hū ʻa e vao, kae tuʻu mai e ngoue. He te ne uesia he vao ʻa e ngoue. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻi hoʻo moʻui, pea ko e ngaahi ʻilo, pea ko e hā e meʻa ko ia. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku ne tala atu e meʻa ko ia ke, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻi hoʻo moʻui ʻoku fiemaʻu ke hā, ke taʻaki. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke hā, ke tō. Tō ʻa e kātaki, tō ʻa e ʻofa, tō ʻa e angatonu, tō ʻa e fakamolemole. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi tengaʻi ʻakau lelei, ʻa e ngaahi good seed, ʻoku fiemaʻu ke sow, ke tō ʻi hoʻo moʻui, ke tō ʻi ho fāmili, pea ke tō ʻi he siasi. Ko e siasi ʻoku fiemaʻu. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ke tō. Hoko ko e siasi, ko e siasi feʻofoʻofani, ko e siasi moʻui lotu, ko e siasi māʻoniʻoni, ko e siasi foʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke sow e seed. Pea ʻoku ʻi ai mo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke taʻaki. Ngāue ia ko hoʻo lotu ia he ʻaho ni, talaange, ʻE ʻOtua, fakahā mai muʻa kiate au ke u ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke taʻaki. Pea ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ke u tō ʻi he ʻaho ni. Fakaʻosi. Veesi 3. Ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke fakamoʻui. Ko e ʻaho ke holoki hifo, mo e ʻaho ke langa hake. Ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke fakamoʻui. Foʻi laine ʻe taha. ʻAho ke langa hake, mo e ʻaho ke holoki. Veesi hono tolu ia. ʻAho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke fakamoʻui, mo e ʻaho ke holoki hifo, mo e ʻaho ke langa hake. ʻAho fakaʻosi eni 2016. Tā ʻi ai. Kau kiʻi fehuʻi atu kiate koe, fēfē ʻe hoʻo fononga he taʻu ni? Ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke fakamoʻui. ʻOku ou tui, ʻi heʻetau fononga he 2016, kuo lahi e kakai hoʻo tāmateʻi. Kuo lahi e kakai kuo hanga ʻo fakalaveaʻi. Ke tāmateʻi e kakai. Ko e fiha e kakai mo hoʻo tāmateʻi. Ko e fiha e kakai mo hoʻo hanga ʻo fakalaveaʻi. Mahalo pē te ke pehē mai kiate au, ʻe Sikalo, tāmateʻi fēfē, fakalaveaʻi fēfē. Tāmateʻi pea fakalaveaʻi ʻaki ʻetau sio. Fakalaveaʻi, tāmateʻi ʻaki ʻetau talanoa. Tāmateʻi, fakalaveaʻi ʻaki e kakai ʻaki ʻetau tōʻonga, ʻetau ʻulungaanga. Fele ʻa e meʻa, mo ʻetau hanga ʻo tāmateʻi ʻaki ʻa e kakai mo fakalaveaʻi. Ko e toko fiha eni kuo ke tāmateʻi, ko e toko fiha eni kuo ke hanga ʻo fakalaveaʻi. Ko e tala ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ke tāmateʻi, ko e ʻaho ke fakamoʻui. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. Kuo ʻosi ʻa e ʻaho e tāmateʻi. Kuo ʻosi ʻa e ʻaho e fakalaveaʻi. ʻOku ou fakaʻamu pē ke hoko ʻa e ʻaho ni, ʻaho fakaʻosi, ko e ʻaho e fakamoʻui. ʻAho e fakamoʻui. Haleluia. Tā ʻaki ha taha ʻo kole fakamolemole ki ai kapau naʻa ke fakalaveaʻi. Tā ʻo kole fakamolemole ki ha taha kapau naʻa ke hanga ʻo siʻi tāmateʻi. ʻAki hoʻo lea, ʻaki hoʻo tōʻonga, ʻaki hoʻo ʻulungaanga, ʻaki hoʻo sio, ʻaki hoʻo fakafōtunga. Fele ʻa e meʻa. Ka tuku muʻa e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ha ʻaho e tāmate. Ko e palopalema lahi eni e lotu, palopalema lahi eni e fāmili mo e fonua. Ko e fetāmateʻaki, tāmateʻi pē he tama e tama, tāmateʻi pē he finemotuʻa e finemotuʻa, tāmateʻi e fāmili. Fetāmateʻaki pē he fāmili, fetāmateʻaki he siasi, fetāmateʻaki he fonua. Ko e talanoa, ko e ngaahi lau, lau mai kau meʻa, ko e talanoa ai, ko e lahi ngaahi meʻa ʻoku tau fetāmateʻaki ai. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e ʻaho eni e tāmate. ʻOku ʻikai ko e ʻaho eni e fakalavea. Ka ko e ʻaho ni, ko e ʻaho e hā? ʻAho e fakamoʻui. ʻAho e faitoʻo. ʻAho e hiki hake. Kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa ke mamahi ai ha taha, ko e ʻaho eni ʻetau fakalelei. Haleluia. Pea pehē mai leva ʻe Solomone fakaʻosi, ko e ʻaho eni ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa naʻe tō. Fakaʻosi fakamolemole, veesi hono tolu. Ko e ʻaho eni ke holoki hifo, mo e ʻaho ke langa hake. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fiemaʻu ke langa, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke holoki. ʻIkai ke u laveʻi au ki hoʻo moʻui, ʻikai ke u laveʻi au ki ho fāmili, ʻikai ke u laveʻi au ki ho siasi. Ka ko e ʻOtua te ne tala atu kiate koe, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ke holoki. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻi hoʻo moʻui ʻoku fiemaʻu ke langa hake. Ko e hā e meʻa ko ia? I don't know. ʻOku ʻi ai e meʻa ke tō, ʻi ai e meʻa ke taʻaki. ʻIkai ke u ʻilo ko e hā e meʻa ke tō, ʻikai ke u ʻilo ko e hā e meʻa ke taʻaki. ʻOtua pē te ne tala atu kiate koe. Ka ko e fakaʻosi ʻe Solomone he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ke langa, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ke holoki. ʻI hoʻo moʻui, ʻi ho fāmili, ʻi ho siasi, ʻoku ʻi ai e meʻa fiemaʻu ke langa. ʻOku ʻi ai e meʻa fiemaʻu ke holoki. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ui kitautolu he ʻOtua he 2016 ʻaho fakaʻosi. Pea ka tafitonga e finangalo e ʻOtua ʻo tau tūʻuta ki he 2017, ʻoku ui kitautolu e ʻOtua ke langa. Tala ia ʻa Nehemaia, vahe 2, veesi 18, mou haʻu ke tau langa. Come, let us build. ʻOku ui kitautolu ke langa. Langa moʻui, langa fāmili, langa siasi. Ko e ui ke tau langa ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Meʻapango ʻoku ʻi ai e tokolahi, ko ʻenau ngāue pē ʻoku fai ko e holoki. Ko ʻenau hū atu ki ha kiʻi siasi, holoki kiʻi siasi ko ia. Ko ʻenau ʻaʻahi atu ki ha fāmili, movete fāmili ko ia. Hū atu ʻo kau ki ha kiʻi kulupu, taʻeʻaonga kiʻi kulupu ko ia. ʻOku ʻi ai e kalasi ko ʻenau hū holo, ko e hū pē ke hā, ke holoki. Kapau ko hoʻo ngāue naʻe fai he 2016 ko e holoki, holoki meʻa, holoki langa. ʻOku ou kole kiate koe, liliu ia he ʻaho ni. Ka tau ka tūʻuta ki he 2017, hoko ko e tokotaha langa. Haʻu ʻomi ho nima, ʻomi ho talēniti, ʻomi mo ho koloa. Haʻu ke tau langa. Tau langa e siasi, tau langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, tau langa ʻa e ngoueʻanga ʻa e ʻEiki. Haʻu ke tau langa ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Mahuʻinga ia ʻe kaungā Kalisitiane. Kuo ʻosi e taimi holoki. ʻIo, kapau ko e character, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fiemaʻu ke holoki. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻi hoʻo moʻui fiemaʻu ke holoki. Ngaahi ʻulungaanga, ngaahi tōʻonga. Meʻa ʻoku ke lea ʻaki, meʻa ʻoku ke sio ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa fiemaʻu ke holoki. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa fiemaʻu ke langa ʻi hoʻo ʻulungaanga, ʻi hoʻo character. Ka ko ʻetau haʻu ko ē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku tau haʻu ke tau langa ʻa e siasi ko ia ʻa e ʻEiki. ʻOku ou fakafofonga atu e Kalofiama Media Ministry he ʻaho ni. Talamonū atu ki he tokotaha kotoa pē, efiafi tuʻu he ngaluope ʻoku ke meʻa mei ai. Mālō ʻeta tūʻuta mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e 2016. Hala ʻatā ha meʻa, ko ʻetau tuʻu pē he kelesi, tau ngāue he kelesi, moʻui he kelesi. Pea fakafetaʻi, ko e kelesi taufua ʻa e ʻOtua, ʻo ta tūʻuta ai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e 2016. Kau toe fakamanatu atu, moʻui ʻo fakatatau mo e kuonga ʻoku ta ʻi ai. Ta fakamāʻopoʻopo e fononga ʻi he 2016. ʻOfa pē ʻoku ta fakamāʻopoʻopo he koloa moʻoni mo e meʻa mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke ta fakamāʻopoʻopo he vaʻinga mo e veve mo e muna ʻo e moʻui ni. Pea ke moʻui ʻo fakatatau mo e taimi, mo e kuonga, mo e faʻahitaʻu ʻoku tau ʻi ai. Ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova, kae ʻoua leva kuo ne hāʻele mai, pea ne fakaʻuha e māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Hōsea 10, veesi 12. Fakatauange mo e ʻOtua Māfimafi ke mou maʻu ha taʻu foʻou fonu monūʻia mo kelesiʻia. Tolonga e foki mai e ʻEiki, pea mokoi hono finangalo ke tau tūʻuta ki he 2017. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei, ko e taʻu lahi, ko e taʻu kāfakafa, te tau tūʻuta ko ē ki he kei maʻa e 2017. ʻOtua pē taha kuo fuoloa ʻene ʻiloʻi ʻe ia e 2017. Lau houa pē pea ʻosi e 2016. Huʻihuʻi atu e ngaahi meʻa ko ē, ka tau manga atu ki he 2017. Mate ʻa e meʻa, kae fanauʻi mai e meʻa foʻou. ʻOi, haleluia. Tō ʻa e meʻa foʻou, kae taʻaki e ngaahi meʻa motuʻa. ʻOsi e ʻaho e lavea, ko e ʻaho e fakamoʻui. ʻOsi e taimi ʻo e holoki, ko e taimi ke tau haʻu ke tau langa ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ke tāpuekina kimoutolu he ʻEiki. Fakamalumalu ʻene kelesi ʻiate kimoutolu. Pea ke mou maʻu ha taʻu foʻou monūʻia mo kelesiʻia. Ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo Sihova kiate koe, mo ne ʻoatu ʻene melino. ʻĒmeni. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina muʻa ʻEiki e tokotaha kotoa pē he pongipongi ko eni. ʻIo, hangē pē ko e talamonū e taʻu foʻou, mau lotu ia, ngaahi houa siʻi, pea ʻosi e 2016, ka mau manga atu he 2017. ʻOfa ke monūʻia pē ʻa e taʻu foʻou na, tāpuekina e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki, pea ki he taha kotoa pē kuo ne afea mai ʻa e ʻapi ni. Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui.